Yeah. Alright, fully live now in Mobay Selfie TV. Wah gwaan? Mi deh pon di street right now in Barney Street, Cannabis live on the street right now. And we deh pon di ends where di most natural blended juice man deh. When we talk bout natural blended juices, a dem man a we talk bout. So weh yuh a seh now? Tell dem weh yuh have fi Mobay and Jamaica, Western JA. Yuh want spirulina, raw moon, and chang box, saucy perilla, plantain leaf, cat up jars, and rip up sheet. And break down di bed and tee up di mattress, drop new floor, drop under di cell, and mek yuh still a do it. What? Yuh want Top 10 Live and Shelly, but yuh got Shelly soft and a Shelly have yuh soft. Any propeller spin on di plane nah lift, yuh want linseed, Irish mash. Come on, isinglass, slip inna yuh back and mek yuh respect dat. Check out dis now, man. Check Yuh want spirulina, raw moon, and chang box, saucy perilla, plantain leaf, cat up jars, rip up sheet. Break down bed, tee up mattress, drop new floor, drop under di cell, and mek yuh still a do it. Raw moon or Irish mash? Oh, dis a fi mi. Oh, what? Mi just tek a sample. A mix is called Dragon, mi a drink so. Yuh want raw moon and medicine and chang box, saucy perilla, plantain leaf, cat up jars, rip up sheet, break down bed and mek yuh still a do it. Alright, let mi tell. Alright, YouTube. Watch it. YouTube. Oh shit. Alright.